94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yegesiasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inkaninka KCFM nero enkayo omogusii. KCFM 94.1 enka y'omogusii bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yegesiasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inkaninka KCFM nero enka y'omogusii. KCFM 94.1 enka y'omogusii bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yegesiasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inkaninka KCFM nero enka y'omogusii. KCFM 94.1 enka y'omogusii bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yegesiasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inkaninka KCFM nero enka y'omogusii.
FM 94.1 enka y'omogusii bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase Kisi FM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino una butambe inkaninka Kisi FM nero enka y'omogusii. abaiboli bana ndo siese mogotokana inu bon sport site no mwensi na bakwanirie nyasati kanyarega kubasisenia sonsia ya mokonyara mogokora. Okay. Yes. Buya kabisa gaiga karibu sana so kwireli bagalia gulia bene liogotarira studio yetu ya Kisi FM una botambe togotebana nero inkayo mogusi nanda so kwireli bagalia bene liogosemia abaiboli nkagari nabigo buna twakwaniri guru mu chando yobwe byanda oyoge ndrete noro gwa affect sana kiro tokurigiruro areas igari mali ni go kunyora amanganara mange byande bino bikoreta abana ga okoba ni go bagota chance ni go noro lifestyle ya a village nande gatiende gwa kwaniri guru yabalimu nandi guru yo murobili bwa serikali control measures ebegete anene mono koleta umurobili yobwe chindetere chichio goita ebyanda biya mono kabisa nanda soko irana obakwania se kwarwa andi tukolinde ntochega togende tukukwanira se togende kwelimisha baibuli aba nabo iga bali bose asebabeta umurobili yo ubwo goita nabo igo gokora ebyanda ebi biya mono kabisa mbaka nandi tukolinde kora ya itikie witochega I will be grateful. Asante sana soko tukaribisha na inu mogendre goseseniwa motwale chinga kichingia mogendre gosomia abantu baminto biya mono ba yuri yetali aga somo sa marieta buna natigete ko batebya nkuru kwa Petronila Nyabasa. Okay. Yes. Asante sana mwancho mutegereri no murigeria o Kisi FM no togwikira omoerio bwa omurobuli to litukoneria rero oyo orenge ekwenekeri naki ebyanda bya ebyanda byasirire oite ebyanda igoro mono Deworming eyere litukoneria mambira korekana ime Nyamira county onyorega iga omurobuli bwo oite ebyanda nigo totagete kwenekeri nabana babeire huru babeire byana onyakero bakwire nagali chiskoro egati amasomo ngosoma bali bya afya yabo nkoba ere engiya kigima ngochikonya tora mangana mayase nchirane yo bwenge mwancho mutegereri kolende ekoraga chinsisa nemo inseli ya gato ningirane gali kwenekeri na kitu akodro moroboli bwegeticha buya kigima mbiya mona soko gendra gotegerera Kisi FM okoba nero enka ne yo mogusi buna batambe bakondokaga mochikoro miruka ambassador Stacy mama yao kama kawaida ikiwa ndio ishtagi. Kisi
KCFM 94.1 enka y'omogusii bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share gochia saba mino una botambe inkaninka KCFM nero enka y'omogusii.